to get my money right. Go and make it out of trap. See the lazy grow old. Dab on them, let them know. So they know we done blow. Next. Put in the work, now we next. Hustle, now we next. Welcome to yet another special premiere of the Kings of Reggae, right at the heart of Central Africa. I'm talking of Malawi. Malawi has given us a lot of beautiful things. You talk about the mountains, the lake, Jambo, and the most biggest thing we have in Malawi is the Kings of Reggae. Greetings in the name of the Superior Majesty King Selassie I. I know you Malawi machine. So mano, ule mwana. Kumpanda ule mwana. Yeah, it for like 20 years. Today we are celebrating another milestone because 20 years since Matafari died. Rest in peace, King Matafari. And I really want people to know that the reggae kings in Malawi, Black Missionaries, is still vibing, is still going strong. Respect. Salute. So, Mano, after 20 years, chitisire ni King Matafari, bandi kupita bichi sogolo. Mukumva bwanji. Timamva bwino. Kuma zonse ndambuye basi. Timamwami Yehova odiaye zonse akutitsogolera basi. Peter. Yeah man. Tinene kuti mupande umumbu ndisaname, we have lost two key people. Yeah man, too. Rest in peace Matafari. Rest in peace Samude. Yes, gift from Mulani. Yes, we've lost three key people. Kumapandi kubira bichisogoro. Zikuteka bwanji. Monga amene ananyaswanji unene kuti kwa ife toka tibe mphamvu yayi. Koma ndi mulenge Rastafari ndamene akutisogolera mulendo umene monga maziwa monga ulendo. Mapezeka pena uima. Pena be kuteo mapitirira be. Sindi ulendo basi. Kufika kupaka kumene kupita. Yeah man. Now inetu ndisanami kuti zinthuzi ndizinzaba mwamba kwambiri. Lero I'm very much honored. Chizo. 6 o'clock, Roddy Block. Nyimbo imene impaka pano umamva bwanji kama imvesera. Fika ine ndi nkhani ya itali. Imatikuza kwambiri koma. Komanso ndi zinachitika ndi pachezwezi. Kwambiri. Ndamene mwina so ndi kula mayoda zanana kula kumene nalongono kwambiri. Ndikaona bezi ndizosakhala bwino. Road program yena zaidi. Akoni kunelo chakonkuno chakulibu chiwembe. Oh baseni baba. Yeah. Ladies and gentlemen in the house today, trust me, it's going to be fire hata because zimene zachitike muno lero ndizinthu zoti Malawi sinaonepo. For the first time, Black Missionaries releasing 4 audios and 2 videos for you people. Panopa ndingofuna muziwe kuti ndi nthawi imene inuyo mukuyenda kuitenga ngati ndi nthawi yofunikira kwambiri. Mwauza neighbor to tune to your favorite TV, Gibawa Television, because it is what it is. Anything can happen on this biggest television. Anjiru. Hey, 3 years mzana turusa hapa. Why? Basi kuziva santayo kwanira. Kudeka gai. Kudi zinto zikamabwera zikhale zinthu zongosoka. Na nkumati musamude tu ndamene malemba nyimbo tu. Na nkumati ino.
nzeru zata yena ngumati blacks itu ulendo basi anthu amayankhula amene angayankhulire. People have got their opinions, So 3 years now you have come up. What is the main message in this album? Okay, ndiyambe ndi pambuyopo unaona nayo kuti ena matia musabude ndame matele ena bazatele anthu amathakula nkho amene angathero kwambiri kwacho ndi anthu so tikamamva maganizo anthu osiyana zimatsegula sonzeru kwambiri kuti apatitane kuti anthu akamba izifo chani ndiye ndimeze makhalira koma ngati ifeyo tikanali ndi moyo chonchi tizoti benchito tikugwira amene apanga inspiration yolemba nyimbo kwambiri mwa albumu makolo fika ndimamva kwambiri anthu onse amamva kuti makolo amakanga amathandizirapo kwambiri kukupasani wisdom mmapezeka ndazi gogo kuchireka kuja kumudzi kaya zimakhala zakhala bwanji mwa albumu iyi mutuzi inspiration yachokera pati makolo amathandiza ku mulungu ku munthu kwambiri tingaderete umulungu ndi umuntu chipene timalemekeza kwambiri ngati feyo timalemekeza mulungu kwambiri tinene kuti kumudzi na bingi imamenyedwa pita na bingi full time ground zona za chante na bingi kumene all night long nde makamba za utenga umene uli maba mimene nthawi zonse timakazika magawa ngapo utenga wa chiphunzitso chilimbikitso chikondi utenga uzimu kwenikweni mene nyengo zimene tikudutsa mnthawi imeneyo ndiye timafuna kuti timasuke magawa onse ngati amenewo. Sono corona atuluka ngati yapanga affect you're one of the biggest bands mmalawo munomu imene yapangidwa affect ndi covid zakhala bwanji mbuyo chifukwa sitimajera mmashowa momwemo chito ndio mwe ndithu ayi ndi mavuto akulu kwambira chaka chatha cha 2020 zakazovuta kwambiri osati koma black soka koma kwanthu oimba ndikuti onse amaluso onse koma sosati oimba oka dziko lonse lapansi ngakhale ma business akulu amene ang'ono zamaka affect pali ponse masino munabayisa tikuziwa ya mulungu ndo mphamvu ndizabwino zonse sindifunza msandi yake kapena ainde ndikuziwa mabayisa covid is real and koma chinthu chachikulu chimene ndaona fika ineyo I was one of the first people munamandipatsa ulemu kwambiri kuti ndimvetsere nyimbozi ndamvetsera nyimbo zimokhuta pita muli nyimbo ina yake timponye nyimbo imene iyi ineyo tupepani lero mama mpaka na ineyo Wellington kuntaja tinapita kuphiri kwina kwake nakangufatsa kukhala kumamvetsera nyimbo zonsezi nyimbo imene imwatikuluika kwambiri timponye ndani nyimbo imene iti kwafunika kumvera kwambiri ndi uzimu kuti ndidiso lachitatu third eye ladies and gentlemen ndisaname album yokhutana kwambiri chifukwa choti ineyo ndaizukuta ndikuzamba kuti nyimbo yoti timponye imene ili mu album ndi nyimbo yoti ikufuna kuti uimvetsere imene akuti ndi uzimu ndizoona si nyimbo wambayi. So mano ndamva magitara ena mmusimu muli gitara yoti iyayi ndi gitara yokuta kuti zana zimene zimagwira gitara iyi ndizokhwima ndi ndani kodayimba gitara? Eric Balian. What? Ndi nchimene naso mplante momono AB Malinga ndamene ndamene Eric ndi AB Malinga ndamene agwira ndiumbe manje ndiye kuti inoto popanga zinthu izizi mmakauti mwaziwa kuti apa paduse wakuti apa paduse wakuti zimene kutero zokhati malianso kuti ndani nthawi mbiri yodekha monse yokunikira kuti chinthu chichikama bwera chikhale mtundu wanji. Ladies and gentlemen, today I am celebrating 20 years, 2 decades of reggae music without Matafare. The Black Missionaries is still my blacks. The Black Missionaries forever.
moving forward. Fire Mabumba. I'm going to take you back a little bit. Ndingofuna tionere kanyimbo kena kake uli mfana kwambiri pepani. Pepani kwambiri kungeenda ndingofonya minyimbo imene. Ladies and gentlemen, stay there. We'll be back shortly. Dilibe naye chifukwa mupite naye kwa Pilato ngati mufuna pachikidwe mwana wa munthuyo Rastafari wala mafalitsa utenga watundu wake wa Malawi zinchito zanu ndizonyansa mwana wa munthuyo Rastafari Welcome back. I hope you're having a good time watching your favorite TV, Mibawa Television, number one. We are giving you the music of the queens and the kings, the emperor and the empress. And in the house, trust me, the house is on fire. The Black Missionaries is on point. Fire Mabumba, ulimwan. Hata fire. Tu moja kila mnari. Yeah, everything is beautiful in its time. Yeah, pamene baja. Si pamene baja mnari hands on pamene baja. Nice. Yeah. Chizo. Ma blacks. Andu amata uprekeza kunjaku kuma inu mkangofika pa stage baja. I don't know what is your secret. Fika mkangofika kwina inasema nate ma blacks sound yawo imasinta. Chuma chitika ndiyani. Ndikali ngane kuti ngene mulungu ndiwike mulungu chapambirira yes chachibiri kulimbikira ntchito
Sina zoni chiro atundi mene. Timalimbikira kwambiri pachiro atu. Ndi practice mapanga kwambiri fupi. Okay. Kwambiri tingane yoncho. So pakatipa we lost another guitarist. Yeah. Owen. May his soul rest in peace. Now we've got another guitarist in the band. Yeah. Marco. Hey! Machine okaoka. Yes, ofunikira kwambiri. So pano tafika pantawe yofunikira kwambiri. Ndikufuna kuti tipange premium videos amene takonzera Malawi. Koma nofunso langa ndiloti munaganiza bwanji ulendo uno kuti muduse 4 audios and 2 videos because zidakhala kuti ndi zinthu zimene zimachitika mbuyo musemu. Bwenzi tuife Malawi kuti ndi kuti baba mwi pali ma video. Chachitika ulendo uno ndi chani? Ludzu linachuluka nakusidzaka sikunachuluka dzaka zitatu. Tisanalutse chilichonse. Amanga tinemba kwalonjeza pakanthawe. Komano chaka chapita chifukwa cha mavuto a corona zinzasoonekera sina khandi mpato panga zimenezo. Ndi tinangoti poti nthawi yapita. Lero ngomenyera kumodzimodzi. Ndi 20 years also. Chifukwa to 20 years. 20 years without Matafari. Inetu mafunzo anga ndo uchepa kwambiri Peter. Yeah man. The King Matafari chimene ungamkumbukire nayo mmakhala bwanji? King Matafari chimene chimamswana nacho kwambiri ndi nkhani zake ntazinaza zimene amabweresa patikakhala limodzi. Mapesa kuti kodi nkhani zimene ziso ndizovuka pano. Makatoni munthu ndi wamvula zakaya. No, that's beautiful. So I do kwambiri Matafari. I think it's important kuti pano kuti kukumbukira ma moments ena ndi ena. Kaya Euda amakuya ngulani kuti chani Euda? Ndingokhanga ndiyenda mwapita momo majokes yake ndamene amatipatsa chimwemwe nthawi zonse. Chifukwa samaona sokuti ifeyo nthawi imene chipiri kwambiri iyo janali wankulu. Koma zoti amene nducheza nawo ndi ana iye amakona ngati chimodzimodzi. Ndeti mavoko maso kwambiri ifeyo. Pamene ndili mugwira ntchito akuphunzitsa ntchito. Kuti zinthu ziyende bwino. Sanali munthu kuti iwe mwakuti apa iyayi. Wapanga zopusa atu. Ayo wapanga bwana ndizo. Wapanga bwana iwe yabwe yabo. Kumano chikondi chokhacho ndi amachika patsogolo. Kwambiri. Okay. Oh, that's beautiful. That's beautiful. Ndio ndime amantengera anthu ndi bizima mapanga. Anthu amantengera rovula kwambiri mwefeyo tisenga neula na rovuto. Oh, beautiful. Once more, rest in peace, King Matafari, rest in peace, Musamude, rest in peace, Gift from Mulane. We're moving on with the program. Now, I want to premiere Praise. Praise. Super no praise. You need to invest kwambiri praise. Unazafika pa bridge vena pake panaloa gitara ina yovuta kwambiri. Poti, trust me, ine Malawi ndifuna ndauze kuti game mwaiponyera kokuya osati kuti mukupikisana ndi munthu. You are taking people to school. You want people to get the best of the best. Kwa ine pepani ngati kukupupani kwambiri. Komano this time ine nyimbo ikalabwika ndi manenaso. Kuti apapa ayi. Koma this time uli mwana. Thank you. Koma kwajambula video nda? HD plus Sukets. Mayo. Location in Blantyre. Yeah, Blantyre, yeah. Blantyre, Cholo, Mulanje. So ladies and gentlemen, for the first time on Mibawa television, for the first time in your face, for the first time in Malawi. Ladies and gentlemen, keep your fingers crossed because I'm opening the firing cylinders because we are running the chopper up there. Trust me. I want you to run the chopper. Yes, enjoy this song. Praise. We'll be back shortly. Salute. We praise him, highly Selassie, we hear him.
King of kings and the Lord of lords, conquering lion, light of this world, almighty I. From the root of David, through the lineage King Solomon and Queen Sheba, we are proud to be black, oh yo. Rastafari is on a good sneakers. We praise him, highly Selassie, we hail him, King of kings. We praise him, highly Selassie, we hail him, Rastafari. We praise him, highly Selassie, we hail him, woyo, woyo. We praise him, highly Selassie, we hail him. Africa's in bondage today, cause they approach spirituality through religion, oh yo, provided by foreign invaders and the conquerors. Never let them slave you again. Whip them, Jaja, whip them. We praise him, highly Selassie, we hail him, Emperor. We praise him, highly Selassie, we hail him, Rastafari. We praise him, highly Selassie, we hail him, King of kings. We praise him, highly Selassie, we hail him, Rastafari. Machine. Yes, the chopper is still running up there. Moto wa Yagilatu. Aye. Yeah. Yeah. This is another level. Thank you. Today, sorry, I'm crowning you the kings of reggae. Yes, beautiful music. Thank you. Eh? Look at the composition. Why praise? Basumu. Alimezeke basumu da manda basi. So tinene kuti the Rastafarian teachings is real and you follow it, all the teachings. Kobas. The Rastafarian teachings tukusatira bwino zonse zimene zikupanga inspire music yathu train imene driver kuri train makani baja marafada mama ndisa training ndi rasta this defeat when we so say I mean I witness training. Ladies and gentlemen, anytime from now I'm going to be opening the lines. Inendo kuzati muli mafunso ambiri ena mufuna kuwathokoza because consistency. Bandi yuti, trust me, they have entertained our grandfathers, our fathers, and ifeyo ndi anatu. Mission ikupitirira patsogolo.
So anytime from now, I'm going to be opening the lines. Keep your fingers crossed. Mafunsosa mimi Blacks is in the building. Zofunikira kwambiri. So mano. Ndaona kuti music ubira pasogolo. Chabwino. Kumudzi aliko ana ena achichepere amene tikwasula. Yeah, alipo. Alipo ndito. Zona? Alina chimani alipo mene. Yeah? Chimani chambiri akubwera. Nyimbo ina video ina. Cha mwana wa mtu hiyo. Uli kama vina yeye. Kama na kasi. Panoi. Kama imba kana kula bana. Mungu namu. Wambiri. Ndimbambo ndito bana. The future of Black Missionaries, trust me, is going on and on. The legacy lives on. Matafare anasiya zintuzi. Usati kuti zife. Anthu osapangira. Inetu chikondi chimene chili pakati pa breadwinner amene ndinawo panopa chikundida kuisa kwambiri. How do you live ma families anu? Mmakhala bwanji? Chikondi. Basi mene mone nene amuti chikondi ndiri mene sikondekera papa muso ndiri. Sono anthu onse amene akuonera uli kunyumba kwani ndi chikondi koma pena pake sizimateka sizimayenda. Chokoza zisokoza mulungu. Bulengi fe. Kuzipwekeza kwambiri. No, that's beautiful. That's beautiful. 09410-224. 09410-224. Talk to me. Talk to the whole band. The whole team is in the building. 09410-224. Yes, in India, I'm going to bada bing, bada bang, smashing and bashing reggae vibes on the land right now. 09410-224. A special thanks goes to our main sponsor for tonight. This is Maranatha Natural Herbals. Hey, damena pangisa kuti program imene iteke madzulo alero. Hello, Masura Banji. Greetings, Rasta. Zabwino. Zaba mwamba inesi ndikuchedwesani yankulani naye Chizoni. Kamuzu Barracks, now you're live pa Mibawa TV cheza naye Chizondi live. Abana Chizondi. Umeneko. Mungu okuzaga muza kufira nyimbo ibikwambia ndiko mu mfeni wa mpavu. Atokoza. Mubirize musapoge yayo oyangula watena zikweza kuma last man bizizi kwenda isogoro. Ambuya alemekezeke. Blessed. Thank you so much, all the way from Kamuzu Barracks. This is what we want. It is what it is. Yes, today we are giving you non-stop music, beautiful visual ecstasy. Reggae music lives forever. Hello, Masura Banji. Hello. Hello. Hey, wakuru, ule mwanu. Yes. Rastafari. Tiyankuleni we. Zina ndani? Ozi mbara. Kuti kumeneko? Nkadabe. Nkadabe, you're live pa Mibawa TV. Cheza naye nditu Peter Amidu. My unit is in the Yes, we are celebrating 20 years of rather 2 decades of reggae music after the death of the King Matafare. Hello, Masura Banji. Greetings. Hello. Atakupa kukoma kompiri. Greetings, Masura Banji. Hello. Iniyo phone yani kangoitana basi. Chanikira nikanema kuti timvane bwino. Greetings, Masura Banji. Hello. 09410-224 in the house. Black Missionaries is hitting it larger than life. Greetings, Masura Banji. Hello. Hey, ule mwano zapoko ma. People are having a good time. Greetings, Masura Banji. Ule mwano mai ndi mai ndani kumanso mukimbira kuti. Ine mati mofe kulilonge mati mofe. Mati mofe inu muli live pa Mibawa panopa. Etu. Tuambali ya nigezi zikuna kwambiri wanjiru. Anjiru cheza ndi Anjiru tu amene masokani mami.
ine pano mai wanga Mambaoga ine mali mulongwe. Tathokoza zoma kwambiri. Ngone adishoba zilibilo wambili zilibilo. Tamika zoma kwambiri mulibereka moni kumene. Zoma kwambiri. It is what it is. It's going down on Mibawa TV. Nothing else than the premiere of 2 videos and 4 audios tonight, right live at Mibawa TV. Sukujitika 094 10 224. Tiamkuleni. This is the hottest TV on the land. What's up, Pwekeza? Music ya bwino. Reggae music ya bwino. Yeah. Lero loka. Inependa tu ndisaname pano pandi bange confess. Ino ndino ma prophets mmaziwa. You are the prophets. Tathokoza kabisa. Pena ni Pwekeza. Koma alero. Mandiko galilime ndikulepeleza basi. Greetings Maswera Banji. Hello, greetings Rasta. Nyatwa. Zapa mwamba. Zina ndani umanzo mukimbira kuti? Ine Prince Henderson kuno Kulilongwe. Kulilongwe, you are live on Mibawa Cheza 92 Chizondi. Well, it's great that the live. I just want to thank Anyamadawa for the well done job. Thank you. I think they really took their time with the Aruse Manager this is a lesson to many people. I mean, my musicians with the Asamatamande. I think as just like Angie said, I'm particularly impressed. On particular interest, I'm impressed with the Kizo. I think it's high time that people wanted the Kizo to be on the stage with that kind of songs. I think I have to congratulate him. Thank you. I know many people is behind the scenes. He has done quite a lot in there. I think the effort and the collaboration, I just want to thank them, to encourage them. I know their time has paid them off. I know they have been busy working on the album, so I just want to congratulate the guys. And you, my brother, big up. I wish you all the best, guys. Thank you so much. Fire. Mamba tulemu. Chokera Kulilongwe. Chifukwa ineyo ndimauza malawo kuti let's not waste time. Ndikugula boko sira golide. Golide abwere panopa. Uyu ndi golide akukupa sami. Yeah, zone. You know? Yeah, wakuti ai golide abwere pano. Maule mundawa. Inesinda panga confess. Greetings. Nyatwa. Yamana jala. Mmakwana. Zina ndani kumanzo mkimbira kuti? Blanta fire mabomba. Tu. Cheza naye Peter Abidu. Unaenda kumarasa na chini babomu. Marasa mchini babomu. Ngani yangu ino ndile. Cheza ni Rasta Peter. Abidu. Greetings dada, zamu ino. Muguta kwa tuna nyamata chini yabu ino. Respect. Uza na ndale selima kufura ngira maona tunatuma za ndendele ulipo. Ya gondira kwambiri. Yeah, man, bless. Nice one. Beautiful. Thank you so much for my chirimba. Panopa ndingo funa tuonere nyimbo ya chiwiri. Nyimbo ya chiwiri jambulianso kuti same place? Mjandala kamba za Blanta ya Cholo Mulanje. Mapaiza za nyimbo zizo sense. Okay. Ina Blanta Cholo. Ina Blanta Mulanje. Oh yeah, beautiful. Ladies and gentlemen, for the first time in Malawi, for the first time on Mibawa TV, for the first time in your eyes, I just want you to watch this beautiful video. Ndi kanabanda. We'll be back shortly. Ndikanangozi siya izi Zina mangona waziyamba Ngati mangwalo chosela kochiko ndi alipo Mundipatseko Ngati zitalelo zomwe ndumva mtima mangamu Mundiuzenso Ngati zanga iwe walimba tima pita Nesukanika bwanji Koma Yehova maona zomwe ndadosamo Munditandize Chapita poti danzililibe mankwala Akulu anatero Koma chomwe ndufuna ntendelewa muntima Ikuiwale Ngati zanga iwe walimba tima pita Nesukanika bwanji Koma Yehova maona zomwe ndadosamo Munditandize Nikamakala ni makusowabe Nikamakona ni makulota iwe
olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitozo mtima wanga ndikamakhala ndi makusowabe ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitozo mtima wanga ndikamakhala ndi makusowabe ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitozo mtima wanga ndikamakhala ndi makusowabe ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitozo mtima wanga chikondi chakale chopandazo ziyenereza chinateratu samangosilila mabanja wochita bwinowa muli mavuto ena kungokhala Mr. ndi Mrs. zidzilemerera koma ukhale nawo kuti uwafuse zomvetsa tisoni chimwemwe chongokhala pomwe ukucheza ndiyazinzako nthawi yopita kunyumba muntima mungawa kusowa ntendere enapoona amati zikundiyendera sungazimvetsetse koma Yehova maona zomwe ndadutsamo munditandize ndikamakhala ndi makusowabe ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitozo mtima wanga ndikamakhala ndi makusowabe ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitozo mtima wanga ndikamakhala ndi makusowabe ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitozo mtima wanga ndikamakhala ndi makusowabe ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitozo mtima wanga. Welcome back. It is what it is. Number one TV, number one band, number one Super DT. It is what it is. Keep your fingers because anything can happen. 2 brand new videos are from the Black Missionaries. Trust me. This is the greatest present Malawi has ever gotten. To our Facebook family, I know you're watching from Ireland, you're watching from Cape Town, you're watching from all over the world. This is the hottest TV. Anybody, any questions? Please, Makainda Binadi mu studio monomo. Greetings, Maswera Banji. Chaligirani kanima timpane bwino bwino. Yiniyofoni kangugwira chonche Mungu taligirani kanema. One time, trust me, will give you nothing but the best of the best. Greetings, Maswera Banji. Chaligirani kanema. 09410-224. Number one, Black Missionaries is in the building. Number one, it is what is a beautiful video. Thank you. So pano hii munachita kuikotesa kusiyana ndi ina ichi. Sisi maina fanana. Yeah, kuma unendo no. You've branded Black Missionaries in such a way yani nakuti mkope tu ya Black Missionaries mwachita kuipanga ile video ilipenda pake panopa. Yeah, ule mwana. Today I'm speechless. Ndukani kauti ndiye amfuna kuti yana. Zindu zabu ndodu video hapa mwamba. 09410-224. Black Missionaries is in the building. Tufuna timbe maplana hao kuti going forward what's going to happen. Mashonde hao tukangati zindu ziwili zetu zaimba kuchitika. Timba maplana hao. Greetings Maswera Banji. Taswera ule mwano. Zina ndani Rasta. Ule mwano toka mbina matawe mabrasa raiswa. Zina ndani mkomanzo mkimbira kuti. Number one, like cheza naye tu iniwanji tu. Anji ufuwan. Bwana wanga. Ula wena jini. Atokoza. Ndibonete dineni kampavu hondi. Zomo kwambili. Unayaga kwambila mwe. Zikomo.
Ulemuano all the way from our area 25 in L City. Yes, the studio is on fire. Nyimbo ziwiri hizi kaya imene yakusangalatsa nditi. Kaya utengo umene wakugwira ndi kwambiri ndi uti. Because itu mina jambulira chithunzi imene chikuonekera. Nje munafatsa bwino. My. Sini mazonzo ndi wake to bwino. No, beautiful. We are having a good time in the house. Yes, greetings. Maswera bwanji. Wa. Zina ndani Rasta. Kumangochi ya live pa Mibawa TV. Cheza naye Chizondi. Yambrani nao masukani. Ziko mko mbili. Atogoza. Ziko mko basi. Ziko mko basi. Thank you so much. Ziko mko all the way from Mangochi maona. Tukuchoka Lilongwe kulowa Mangochi kulowa ukata pe. Yeah, trust me. Ndikusote nikakuze nikuti chani. Chifukwa inendo makulupira kuti Mulungu amalenga Messi mmozi. Mulungu amalenga Cristiano Ronaldo mmozi. Mmozi Mulungu kumao kuno kanali patsa Black Missionaries mmozi. Pempo langa inendo ndati bandi hii ikhale chimozi. Mmene zilili chonchi mawo ndizambe kuti Achizondi tu akuti alowera uko. Namba zawo. Tizabwera ndizibonga ndango ndaniniratu pano. Libaliro. Yeah, chonde. Please. Zone. Ndani sokhala limozi mukutengeso pano. Yeah, zone. Please. Let me take one last caller panopa kuti ticheze ziwiri zitatu tionelenso nyimbo yoyamba ija tibwerezenso yachiwiri. Yes. Greetings. Wa. Maswera manji. I need one last caller. Who is the lucky one? Greetings, Maswera manji. Hello? Hey, Wawa. Hey. Rasta, machine, nyatwa. Yeah. Hey. Katunga albino. Zina ndani umanze mukimbira kuti inuyo. Mukuduka bwana. Taima ni babwino. Salima nyatwa yankulani naye tu Chizondi. Baba sawa mmoja singari walibwilia singariwo masoja benewo. Bam. Atogoza. Masoja benewo ainaje kukanya ngasambo. Yes. Muri bwino. Ndiri bwino ga kubenewo. Bunya ndani kwambiri saino kudikiraso tsapo ngwele basi. Atibwera popano. No basa support kwambiri bunya ndani kwambiri. Ziko mko mbili dabi. Respect. Thank you so much ulimwano. Tumaona tu. Anthu akamakunyandira ndi chonchi. Chimene ndikufuna ti muziwe pena. Anthu watu umazati kamachita bwino ife. Pamakhala anthu ena amene sitimaziwa, anthu amatipemphereranso. Mumaziwa? Yeah, zona obina. Ife tikamaoneka madolo taima pano. Koma pamakhala munthu kwina kwake amene akutipempherera ife. Ine ndikunenesa kuti please long live Black Missionaries. Big up, TT. Please. Yeah. If there's anything I appreciate in life, kwani akakhala kuti padziko pano palibe music, tidakakhala tikutani. Dosa womba. Bwenzi tikutani, tikungoyenda. Kumangoyenda basi. No music. No. Music is a doctrine. Kweke ninatusa mawu pano pakuti inuyo, you are the real prophets. Thank you. Munimvesese. Zimene mmayimba zimapita kunjaku. Anthu amazilandira. Zinthu zimathandiza. Ena amafika pona kuti nyimbo iyi kangati pamene mmayimba nyimbo ine ndimadusa so nyimbo. I'm going back to the first song. Okay. Ndibwerere kunyimbo yangu ndilole ndichonde. Chifukwa ine ndimadapo kuti Chizo nyimbo iyi unailemba utaganiza chani. Izili mu black sana aliparakeza chani. Yeah, unasongolea. Because kuseja you were most of the time unali mfano choti umabisala kuseli. Unimvesesa. Ungomenya kizi ja. Kizi imakuwaza kwambiri. Ukangoti waimba ni pamono. Kwabwiransa umenyepe kashone hapo hapo. Kumano this time you've come out flat out. Ngubwera basi no boom. Tati
ndiye kuti timadikira the right time ndiye nthawi Chijose nthawi basi. tsono ndi pemphero tu una mwaimbali praise I'm running out of words. Ladies and gentlemen, I also want to thank the main sponsor for tonight, Maranatha Natural Herbs, for making this possible. We need companies to be coming. Hey, artists ngatawawa kuti ziende zinthu makampani wangataka tuluka kubwera pa platform ngati support these people. Zona. Ende pano panso ine ndikuyankhula momveka kuti make use of these artists alipo. Pena inuyo mumatongotenga chinyimbo china chake mwachika pa advert yanu chinyimbo choti chikali chaku Johnny chinyimbo chozamveka bwino koma tindi ma artist atu akunokuta hana kabwera ma blacks tatini nyirinko ni theme song yatu mukunipezeza ene give ma marketing manager ina ndamena kuonera tu program zona koma ndi anthu osamva koma lero zite osamva muna wafuna wala zingofumbwa we need to marketing managers to come out and band yakulu ngatawa azikupangira ma theme songs sikuti they will break your arms and legs no maji za watu akumahawe let's support them back again tuonere praise nyimbo imene yandiwaza kwambiri chifukwa chizonda nafasa nyimbo imene he came out flat out. We'll be back shortly. Chapita poti danzili be mankwala akulwa ngatero Oma chomwe ndufuna ntendere wa muntima ikuiwale Kadi zanga iwe walimatima bijani nezukanika bwanji Oma Yehova maona zomwenda dosamo unitandize Nikamakala ni makusowabe Nikamakona ni makulota iwe Ola ndikana panda kuziwa iwe Wabeleta chitozo ndima wanga Nikamakala ni makusowabe
ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitonzo mtima wanga ndikamakala ndi makusowa ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitonzo mtima wanga ndikamakala ndi makusowa ndikamakona ndi makulota iwe olandikana panda kudziwa iwe wabweretsa chitonzo mtima wanga chikondi chakale chopandaso ziyenereza chinateratu samangosilila mabanjawo chita bwinowa muli mavuto ena kungokhala Mr. ndi Mrs. zizilemerera. Welcome back. I hope you're having a good time watching your favorite TV, Mibawa TV #1. This is the special video premiere of the mighty, the kings of reggae in Malawi. This is the Black Missionaries. I'm getting so emotional, man, because this is too nice for Malawi. This is too good for us. Hey, Andwari Bojonje, tukufuna kumauza chilungamo. This is the biggest band. Ulimwa. Thank you. Somano zachikondi zitu umaza my emotions kukoka ntima. Even the studio audience imene iri kunoko kwina ali sana mkaje. Somano nyimbo imunaganiza chani. Basi nzekiti nyimbo zetu mwana mwadusamo ino yokwambiri kapita. Aya sinadutsemo. Urendo wena mzani masuira. Ndizo zochitika tsiku. Okay. Moyo muntu. Anthu ambiri akumana nazo zinthu zimene tsiku ndi tsiku. Akawa masiku ngatano. Anda kukumukizana kwambiri. Anda kunamizana kwambiri. Kulinjoka kunjako. Yeah. Ndena kasi ayimbi. Mangoenda somo ngene nduma prophet. Hey gaya. Yeah, ina nokusalima kana mena asirikare amene. Yeah, it is zoti ineba no, but trust me. I'm super excited. Thank you. Chifukwa sinema zakuti amalawo mwabweresera zinthu zachonje. Now, album utapanga premiere, nyimbo ndi zimwatulusazi. Anthu abayisa corona. Aboma tu atisegulire kotu pang'ono. Tiende kuchokaka palimawo kuchoka kwenu. Wina aliyenza yankule mina akaganizire. Oza zoti didi ya makwika ni mwamunkamo. Ai. Tienti masuke pa. Chabwino. Ndizoona kuti nyimbo ndi zimenezi. Zimene tinakonza kuti tabweretsere amalawi komanso ndi dziko lonse. Tithokoze kuti pa tsiku loyamba nyimbo zayamba lero. Kuti zikuona kuti anthu ambiri aziyenda ndi manja awiri. Tithokoze nchimwe athu DT kuti ya ndithu. Ulemwana. Opereka ulemu okwanira kwa ma blacks. Tithokoza somlengi muchinthu china choti khanga ndi corona yoyamba kutsika. Kwambiri. Zimene zikuoneka kuti zomale nazo zokuti mwina tingomva kuti basi ndo anyamata yamba thamanga kunse uko. Pitani kusalima pitani kulilongwe. Ya mplanta kunzuzu. Kupina kule konseko. Ndikhulupira ndipo mpano mwina mawika obwera. Ati yeah, kwambiri. Ndikhulupira choncho. Utenga womaliza kwa mafanzano mpaka makachizo. Utenga womaliza kwa mafanza atu apitiliza kuti support akumbiri mina nayambira kale pa 20 years ya 20 years ya safari ndikale ya mulungu azasogolera zadalisaso ifo imwe mapanga poti thandiza ife amakhala thandiza so kumbuyo kwathu tindi anthu ambiri amangana so ife ya kumbiriso kunthokoza mulungu kuti azilemekezeka nthawi zonse fanda amene akulifikitsa mpaka na pano pasifa pambana kufika 20 years kumasosasiyana osakanganapo zovuta sizimalephera kumano atsogoza mulungu china chonse chimene ndabwino bwino Rastafari. Peter. Yeah man. Ulimwana. Respect DT. Ndi yankuleni ni basi ni mawu abwere kuchoka kwenu. Last words to me, to the people of Malawi, everybody. Yeah, mawanga omaliza ndionena kuti Black Missionaries ndimene ndifeyo ndinuyo. Wopanda inu sitingakhale feya. Nifanya ke ndikono ndi nyimbozi mwazilandiradi ndi mphamvu ndiponso kuti pasaso zili mbiko. We give thanks. Corona ndi amene yakoneka kuti akupitadi kumapeto.
atisegulire basi notioneso kuti zikukhala bwanji onengani kuti corona kafika chonchi mbali zambiri zimapsinjika kupatikizaso ife anthu oyimba ndi amalusoso ena asosiyana-siyana tili kugwira ya kwambiri kuteku azitipasa kuti zimba nyimbozo kuwauza anthu zokhuza corona ndi tikhaso tikugwira ntchito pamene popo koma tapsinjika ndipo tikupsinjika chifukwa choti cha corona album ili pa malonda aba sidakhale pa malonda tifuna tiwina aliyense akule tidikira kunjaku akatsekula kuwatsekula kunjaku kuti tayamba kumasuka tikuyamba kuyenda nde tichula masiku amene tingapange launch ku Blantyre kulilongo kumaso kunzuzu osewala sole mukombiri kwa producer wathu Amos ogira ntchito yodamandika kwambiri Amos mwaigirira ntchito yofunikira kwambiri komanso HD plus ajina sukezi kwambiri agira ntchito yodamandika kwambiri shout outs are tight hapo bale they give thanks basi zose zabino bwino mulungu wa Rastafari empala haidi Selassie number 1 thank you so much for choosing to watch your favorite TV Mibawa Television. Thank you so much for accepting kulandira ma video ofunikira kwambiri kuchoka ku band yofunikira kwambiri band yaikulu the Reggae Kings Black Missionaries. Trust me, zinthu zimene zinthu chofunikira kwambiri pa moyo wa munthu. Music is the best thing ever. Ine sindalindeka msudi munomo on FCC cutting that was Emmanuel Tambala, on camera Msaiwale, Wanda on social media Super DT, and for me and behind all the team behind the controls. I love you so much. This is the best TV ever. Stay there, there is more coming. Bada bing, bada bang. Smashing. Sina mango na waziamba Kati mangwalo chotela kochiko ndi alipo Mundi patseko Kati zitalelo zomwe ndumva ntima mangamu Mundi uzenso Kati zanga iwe walimba ntima bita Nesuka nikabachi Koma Yehova maona zomwe ndadosamo Munditandize Chapita poti danzililibe mankwala Akulu andatero Koma chomwe ndufuna ntendelewa muntima Ikuiwale Kadi zanga iwe walimba ntima bita Inezuka nikabani Koma Yehova maona zomwe ndadosamo